mereka berkurang. Fayambaghi lil 'abdi ay yakhlusa niyatahu, maka seyogianya bagi seorang hamba ay yakhlusa niyatahu, bahwasanya ia mengikhlaskan segala niat-niatnya baelang tadi, niatnya menjenguk saudara-saudaranya tadi betul-betul karena Allah dan di jalan Allah. Wa fiha sittu niyatin fadilatin, dan padanya di dalam maelangi saudara-saudara kita karena Allah itu mempunyai, atau disebutkan di sini sittu niyatin fadilatin, mempunyai ada 6 niat yang mempunyai keistimewaan. Bila kita beelang ada 6 niat kita mengilangi menziarahi saudara kita ini, maka akan mendapatkan keistimewaan, kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala. 6 keistimewaan. Wa khamsu niyatin mazmumat, tapi juga ada 5 niat nang tercela. Jadi di balik kita beelang-elangan tu ada juga niat nang kada bagus nang perlu kita waspadai. Niat yang tercela, ada udang di balik batu. Di balik batu kan, di balik bakwan kan. Jadi ada niat nang tercela, niat nang terselubung, nang bisa menghanguskan pahala ibadah kita mengilangi saudara-saudara kita tadi. Nah ini perlu kita waspadai, niat nang terselubung, niat nang kada baik kita jauhakan. Jadi niat nang baik kita laksanakan, kita utamakan. Wa 'alal 'arifi ay ya'rifal mazmumu minal mahmudi, dan atas orang, lazim atas orang nang arif mengetahui, ay ya'rifal mazmum, mengetahui, mengenal ia mana-mana niat nang tercela. Jadi kita harus tahu niat nang kada baik, nang tercela, nang kada mendapat pahala, bahkan mendapatkan dosa. Bila ilangan tadi, mana sia-sia, mana dapat dosa pulang. Jadi kita harus tahu nang mana nang kada baik, nang mana nang baik. Jadi ay ya'rifal mazmum minal mahmud, kita harus tahu mana nang niat nang baik, nang mana juga niat nang tercela. Liyajtanibal mazmumu wa yattabi'ul mahmud, supaya kita menjauhi niat-niat nang tercela dan kita mengikuti niat-niat yang terpuji. Wala haula wala quwwata illa billah, dan tiada daya dan upaya, tidak ada kekuatan melainkan daya upaya dan kekuatan daripada Allah Subhanahu wa taala yang dapat menolongi kita berbuat taat, dan daya upaya daripada Allah Subhanahu wa taala yang bisa menjauhkan kita daripada berbuat maksiat. Wa yuqalu nazarun ba'du sufiyyati ila ba'di talamidhihi, dan dikatakan nazarun ba'du sufiyyati ila ba'di talamidhihi, perhatian sebahagian ulama-ulama sufi kepada sebahagian murid-murid mereka itu. Faqala, maka berkata ia, ulama sufi tadi kepada muridnya, ila aina azamta, ay ila aina zahabta, kamanaikam hendak tulak jasilin. Nah jadi ditakuni oleh sang guru nang ahli sufi tadi kepada muridnya, ila aina azamta, kamanaikam hendak tulak. Faqala azuru fulanan, ujar si murid tadi, ulun hendak maelangi si fulan, ulun hendak maelangi saudara ulun. Qala wa ta'rifu afaduz ziyarah, jadi ujar sang guru tadi, pian ikam tahulah ta'rifu afataz ziyarah, apakah engkau tahu kerusakan-kerusakan, kecelaan-kecelaan niat daripada orang nang mailangi nang ziarah kepada kekawanannya tadi. Jadi ada di balik kebaikan tersebut ada tersembunyi niat-niat nang kada baik. Apakah ikam tahu niat nang kada baik tadi? Qala la, ujar si murid tadi, ulun kada tahu. Ulun tahu nang baik-baik aja. Mailangi kawan kan baik, kalau menziarahi kawan. Kada tahu niat nang kada baik. Nah lalu dipadahkan sidin, niat-niat nang kada baik nang harus dihindari kalau kita
menemui kawan, mailangi menziarahi saudara kita. I'lam, ketahui olehmu wahai muridku Jarsidin, anna man zara akhahu, siapa-siapa nang mailangi saudaranya, mailangi kakawanannya, liyaqbila khamsata asya, karena untuk mendapatkan 5 hal. Nah, jadi 5 hal ini niat nang tercela. Falaisa lillahi ziyaratahu ridwan, maka tidak ada ziarahnya itu mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus kamu tahu ya sidin, bila ikam niatnya nang 5 nang kada baik ini, maka engkau tidak akan mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Awaluha, nang pertama nang kada baik itu niat kita bailang lawan kawan, yazuru akhan liyaqbil al-akla wan nuhmah. Nah, bailang wadah kawan supaya hendak makanannya aja. Du di wadah anu je banyak makanan, apalagi musim durian, musim buah dan sebagainya, kita bailangan di wadah anu aja. Ini pas musimnya buahnya aja, musim buah, rambutan, durian sebagainya. Nah, musim banjir inilah. Nah, jadi niatnya bailang tadi hendak makanannya. Ini niat nang kada baik, dan niat tersebut tidak akan mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lancak kalau nang kayak ini, bahkan bebawaan tetulakan juga ada anu mailangi kawan kita di anu jan. Nah, mana misalnya nang kabun durian atau inya nang banyak bisi baulah wadai segala macam tuh, macam-macam wadai, macam-macam makanan kita bilang ke situ. Supaya apa niatnya? Supaya dapat makanan tadi, supaya dapat jamuan tadi. Ini niat nang tercela, nang kada baik, tidak akan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dalilnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, bisal abdu abdan tama'un yaquduhu, sejahat-jahat perbuatan atau niat gawian seorang hamba itu, tama'un yaquduhu, sifat rakus, tamak. Nah, sifat tamak artinya dengan makanan, di untingannya tuh makanan aja, minuman aja, jamuannya aja, itu nang diuntingnya bailang lon kawan. Bi'sal abdu abdan hawan yudhilluhu, dan sejahat-jahat hamba itu adalah abdan hawan yudhilluhu, yaitu seorang hamba nang hawa nafsunya selalu diturutinya. Jadi tamaknya luar biasa, kemudian hawa nafsunya selalu dia perturutkan. Itulah ujar Nabi, sejahat-jahat, seburuk-buruk seorang hamba. Wa qala Sahal, berkata Imam Sahal, ngaran sidin Sahal ibnu Abdullah bin Yunus At-Tasturi, Abu Muhammad gelar sidin, ahadu aimmatis sufiyah wa ulama'il mutakallimin fi ulumil ikhlas wal riyadat wa uyubil af'al. Sidin termasuk ulama besar, ulama sufi. Ujar Imam Sahal At-Tasturi, yakhruju fi akhir zaman, selagi akan keluar, yakhruju fi akhir zaman, kena keluar di akhir zaman, qaumun, satu kaum, satu generasi, yakunu ma'buduhum butunuhum, yang adalah mereka itu nang menjadi sesembahan mereka itu, nang menjadi Tuhan mereka itu, yaitu perut mereka. Akhir zaman kena nang menjadi Tuhan mereka itu parut mereka. Jadi apa nang diminta oleh parut, itulah nang diperturutkannya, makanan, minuman. Nah, wadinuhum libasuhum, dan kena akan datang akhir zaman itu pakaian itu dinilai apa, agama itu dinilai dari pakaiannya. Akhir zaman sudah nampak kalau pakaian atau agama dinilai dari pakaiannya. Jadi agama seseorang itu kada bisa dinilai dari penampilannya. Ilmu seseorang kalau bisa juga dinilai dari penampilannya. Kalau pang misalnya bebulang, begamis, bejubah,
atribut ulama, tetapi kada menguasai, kada tahu ilmu alat, kada tahu nahu salaf, kada tahu mantiq, balaghah, ma'ani, bayan kada tahu. Bacaan Qur'annya sakit, tajwid kada mengerti segala, tapi bebulang, bagamis dan sebagainya. Berpakaian sebagaimana pakaian ulama, penampilannya. Nah, ini pembohongan publik ngarannya banyak di akhir zaman. Nang tahu siapa ulama juga. Kalau orang awam nih kadang-kadang tertipu dengan penampilan. Orangnya bungas misalnya, nah pakaiannya kayak abah guru sekumpul sudah. Nah, ibu-ibu sudah hendak menjadikan minantu sudah nih. Nah, tertarik benar, padahal kada mengerti, kada belajar ilmu agama. Nah, jadi orang jahil berpakaian pakaian ulama. Ini pembohongan publik atau penipuan di masyarakat. Sama kayak orang berpakaian pakaian polisi, tapi bukan polisi. Ngarannya apa? Polisi gadungan. Orang bukan tentara, pakaian tentara, tentara gadungan. Sama orang berpakaian ulama, tetapi dia bukan ulama. Akhir zaman banyak. Jadi orang alim belum tentu, orang naharat ceramah sekalipun belum tentu alim. Nah, bacaan kayak ini belum tentu, kada tentu alim. Jadi nang kau mau ukur alim itu orang alim juga. Nang tahu orang tu wali juga. Orang awam kada tahu. Orang awam kadang-kadang melihat menilai itu dengan penampilannya aja. Nah, ini kadang-kadang bisa menipu. Orang sugih misalnya. Kadang-kadang kita bisa tertipu dengan penampilan orang. Mobil ganti-ganti misalnya ke kampung-kampung. Ada nang dileleknya bebinian di kampung situ bunga desanya. Jadi belang kena ke situ. Nah, napa ada tak calon mintuha, calon mertua nih, bahaya. Calon minantu niku orang sugih. Mobilnya ganti-ganti. Mailangi. Himung benar sudah nah. Oh, sekalinya mbak sudah kawin apa? Mobil rental. Mobil rentalan bukan pribadi, artinya penampilannya aja untuk menipu orang. Jadi banyak orang tertipu berpakaian sebagaimana pakaian orang sugih tapi kada sugih, berpakaian nang kayak orang alim tapi kada alim, pakaian nang kayak polisi, baju polisi tapi polisi gadungan dan lain sebagainya. Nah, jadi sampai sudah di akhir zaman nang kayak itu sudah. Nah, ini dipadahkan oleh Imam Sahal At-Tasturi. Dinuhum libasuhum, agama itu dipandang lewat pakaiannya aja. Jadi kada tentu lah orang naharat ceramah dan sebagainya itu dinilai apa ngarannya itu alim. Dan ngaran orang alim itu orang nang kriterianya tuh banyak. Tidak hanya bisa membaca kitab kuning, tahu ilmu alat, gramatika bahasa Arab, Quran hafal, hadis hafal dan sebagainya, kada semudah itu aja. Artinya yang dalam Quran innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, ini nang paling ngalih, nang ngaran tetal ulama nang nomor wahid, nang nomor satu itu adalah yakhsyallah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, hanya saja nang paling takutan kepada Allah Ta'ala daripada segala hamba-hambanya ini adalah para ulama. Jadi bila di dalam hatinya kada ada takutan, kada banyak khauf, maka dia bukan ulama sebagaimana nang disebutkan di dalam Al-Quran, meskipun halat ceramah dan sebagainya. Nah, jadi ngaran ulama itu bujur-bujur yakhsyallah, takutan dan Allah, sehingga dia selalu menangis takutan khauf kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak menangis daripada tertawa. Itu nang bujur-bujur ulama. Kemudian wahilatuhum kalamuhum, ya, wahilatuhum wahillituhum,
kalamuhum. Dan di akhir zaman kena banyak perkataan-perkataan nang manis tetapi menipu juga. Nah, dikira madu padahal racun. Dikira buah tuh nang merah nah habang tuh manis, sekali dirasai masam, sekali dirasai manis. Jadi jangan dikira nang manis itu, nang kita lihat manis itu manis. Nah, nang tahu itu nang merasai. Jadi akhir zaman nang manis itu banyak menipu. Contohnya kayak ngalih-ngalih madu aja gimana? Ada nang aslinya madu, jarang ada nang madu asli. Nah, ujar kaya kalau nangaran asli itu jasidin madu itu bilanya dibawa bulik sarik bini itu nang asli madu. Jarang ada. Nah, sehingga nang manis pun menipu juga. Nah, jadi jangan tertipu dengan kata-kata manis, apalagi bebinian maginnya ya. Kalau kadang-kadang tertipu dengan kata-kata manis, gombal dan lain sebagainya. Akhir zaman. Wa zara ba'dul fuqara ya akhan fillahi. Dan diceritakan ada seorang fuqara, artinya orang nang fakir. Fakir itu artinya orang nang mengharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Artinya orang nang bahajat hanya kepada Allah Subhanahu wa taala aja. Itu orang fakir. Jadi fakir di dalam pengertian agama, istilah agama adalah orang nang hanya berhajat kepada Allah meskipun sugih. Di dalam hatinya kada bergantung dengan kekayaan dunia, kada bergantung dengan harta, jabatan dan lain sebagainya. Inya hanya bergantung hatinya kepada Allah. Inilah ngaran orang fakir sebenar-benarnya. Bukan fakir nang kada berduit, kada berharta dan sebagainya, tapi nang fakir dimaksud di sini adalah orang nang hatinya hanya membutuhkan Allah, artinya kada bahajat lawan nang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu ngaran maqam atau martabat fakir di dalam ilmu tasawuf. Jadi orang nang fakir tadi dia mailangi saudaranya di jalan Allah. Falamma jalasa wa 'arada 'alaihi at-ta'am, manakala sudah sampai di wadah saudaranya tadi, ia duduk. Wa urida alaihi at-ta'am, lalu dihidangkanlah kepadanya at-ta'am, makanan. Biasa kan kalau ada tamu tuh pasti disurungi makanan, minuman, dijamu, dimuliakan, karena Nabi mengajarkan demikian. Orang nang bujur-bujur beriman itu ujar Nabi, orang nang memuliakan tamu. Siapa beriman kepada Allah fal yukrim dhaifahu. Siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah ia memuliakan tamu, orang nang hilang. Salah satu kita memuliakan tamu dengan menjamunya apa nang ada ala kadarnya. Biar Banyuwani aja, apa Banyuwani kasih gulaan, Banyuwani artinya kada bakawan artinya. Banyu bakawan tuh begula artinya. Nah, kalau kada bakawan tuh Banyuwani ngarannya. Banyu jagau. Meskipun hanya seteguk air. Nah, surungnya menyada tuh susu bang ya kalau menyada tamu banyak aja kena surungi susu. Salah paham na umat nih kalau bila ada tamu bukakan salah pengertian ya lah. Wa alha alaihi aba. Sekalinya sudah dihidangkan makanan tadi kepada orang nang fakir nang bailang saudaranya tadi, nama ilangnya saudaranya karena Allah tadi, ia enggan daripada memakan makanan tadi dan mengabaikan makanan nang disurungi oleh tuan rumah tadi. Wa qala innama zurtuka li syahwatir ruh. Aku ini mailangi ikam ini karena Allah, niat aku karena dorongan jiwa, karena dorongan ruh, dorongan jiwa karena Allah. La syahwatal hawa wal batni, bukan karena dorongan hawa nafsu dan perut. Tahu aja ikam ini banyak bisi
buah, banyak bisi wadai, makanan dan sebagainya. Aku mailangi ikam ini karena Allah, karena dorongan jiwa aku. Falam yaqul, dan ia tidak memakan nang disurungi tadi. Nah, inilah orang dasar bujur-bujur niatnya karena Allah. Jadi supaya hatinya kada berubah, inya kada mau makan, kada mau minum nang disurungi orang si ampun rumah tadi. Takutan kau pada niatnya berubah. Mun ada kita aja kesempatan bandan ini, nah, alhamdulillah jalanlah. Mantap, pas bandana parut lapar aja. Nah, pas bandana tuh kita. Nah, ada sidin ini kada. Nah, wazara ba'dul muridina ustazan lahu yas'alu anhu al-ma'rifah. Dan ada sebahagian pulang orang nang muridin, artinya orang nang pernah dulu berguru kepada seorang ulama. Nah, sekarang sudah menjadi tuan guru juga. Nah, jadi si murid ini mailangi gurunya, yas'alu lahu anhul ma'rifah, bertanya tentang ma'rifat, bertanya tentang masalah urusan ma'rifat atau urusan agama. Falamma jalasal muridu qadima alaihi at-ta'am, dan ketika datang muridnya, guru tadi menyurungi apa ngarannya tuh, dihidangkanlah kepada si murid yang mailangi guru tadi oleh apa ngarannya tuh, oleh pembantu pasuruh guru tadi, dihidangkanlah makanan, jamuan. Faqala ya ustaz, lalu ujar si murid tadi, faqala, ujarnya, ya ustaz, wahai guruku, ana ala ghairi hadza ahwaju minni ila hadza. Artinya ulun kada perlu nang pian surungi ini, ulun kada perlu hidangan, jamuan, makanan segala macam. Wa anta ala ghairi hadza awjabu alaika min hadza, dan pian ada yang lebih wajib daripada ini, daripada suguhan ini. Napa? Yaitu menjawab permasalahan apa-apa yang ditakunakan oleh orang yang datang, murid yang datang tadi. Zurna kali ajlin nuqtah, kami mailangi pian ini untuk beberapa hal, bertanya tentang hal-hal agama, masalah-masalah ilmu. Walam nazurka li ajlil luqmah, dan kami kada behilang, kada berziarah lon pian ini karena makanan, karena hidangan dan jamuan pian. Itu niat kami. Padahal baguslah kalau kita behilang wadah orang alim, makanan sidin, minuman sidin itu tentu daripada nang halal. Dan kalau makanan nang halal berberkat, apalagi dari orang nang alim tadi, apalagi wali pulang lah. Nah, jangan kada dimakan, jangan kada diminum karena berberkat. Nah, berkat itu ngalih dicari. Nah, jadi setiap sesuatu makanan minuman nang berberkat itu menimbulkan efek positif kepada ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu aja dari keberkahan tadi, makanan minuman yang halal tadi, apalagi daripada orang alim tadi, maka kita akan semakin jiwa kita, batin kita makin taqarrub, mendekat diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, makin terbuka mata hati kita, makin cerah kita. Jaka ibadat anu tuh panarang hati, kada usah minta banyu panarang hati, minta bacaan macam-macam lagi, nanti disuruh ngisidin tuh sudah, ya sudah, panarang hati. Kenapa? Kita yakin apa yang disuruh ngisidin tadi halal. Ada ini pang lain pulang lah. Nah, makamnya lain-lain nih. Walam nazurka li ajli luqmah, dan kami tidak mailangi pian karena hendak mendapatkan makanan kada. Walau aradna haza, andai kata kami hendak makanan, lawajadnahu inda ghairika, niscaya kami mendapatinya pada selain pian. Jadi ini lamunnya kami hendak makanan, artinya di lain pada pian ini banyak aja, nyaman-nyaman segala macam. Cuman kehendak kami, niat kami ziarah lon pian ini bukan itu. Nah, bukan hendak makanan. Lamun hendak makanan di lain gen kolehan aja. Wa inna ma ji'naka natlubu syai'an minka, kami datang lawan pian ini karena menuntut sesuatu, meminta sesuatu dari pian.
la najidu inda ghairika, sesuatu itu kada kami dapat selain pada pian. Mun bailang ka lain kada pakolehan ilmu, kada kolehan ma'rifat, itu nang kami cari, nang kami tuntut lawan pian. Lamun makanan lain banyak aja. Nah, hadza qutun nafsi ahidna bihi minal lailah. Makanan ini adalah makanan jasad, nang pian sorong ini adalah makanan jasad. Nah, makanan jasad ya. Kalau makanan minuman, wadah segala macam itu makanan jasad. Ahidna bihi minal lailah, makanan jasad ini kami sudah makanan tadi, sudah minuman kami, sudah minuman, makanan sudah kenyang sudah. Nah, minal lailah kemarin-kemarin artinya sudah makan macam-macam. Wa qad inqata'ana qutur ruh mundu 40 yauman, tetapi yang lebih kami pentingkan adalah makanan ruh. Yang mana makanan ruh ini kami sudah kada makan, ya kayak ibarat itu sudah makanan ruh ini mundu 40 yauman, 40 hari kada makan. Yuk pada gampangan, lamun jasad 40 hari kada makan bisa innalillah. Nah, tapi kalau ruh kadang-kadang kita kadang memperhatikan lah masalah makanan ruh, makanan rohani ini. Satu tayuhnya aja kadang-kadang makan, kadang-kadang kada. Napa kadang makanan roh? Ya ilmu, ya ma'rifat, ya agama. Nah, ilmu, amal. Nah, inilah makanan daripada roh. Nah, kadang-kadang orang kada peduli makanan roh ini makan kah kada kah, hadir ke pengajian kah kada kah, padahal itu makanan rohani. Nang kita pikirkan makanan jasad terus, baisukan nasi kuning, tengah hari pais patin, malam sop tulangan dan lain sebagainya. Itu jangan dipikirkan. Pokoknya nah isok apakah pulang. Dan kita kada berpikir, jarang lah, ada sebagian besar orang kada berpikir tentang makanan rohnya. Nah, besokan makanan roh kita ilmu apa, ma'rifat apa, amal apa, nang supaya roh kita ni kuat, keimanan, keyakinan kita supaya bertambah naik, supaya bertambah kuat. Itulah makanan roh. Tengah hari kita kayak apa pulang nang dimakan oleh roh, ilmu apa, amal apa, nang pacang memperkuat roh. Nah, malam pulang kayak apa. Jadi ada pian model salah satu masjid. Di masjid itu ya ada beberapa kali pengajian, seminggu lah sekali kah, 2 kali kah. Jadi ada orang dari jemaah juga tambah hibang lagi aja, supaya rancak juga telinga atau berdengar nilainya di kampung tuh telinga berdengar, supaya banyak juga nih asupan rohani nih. Bah jar ditugin sudah jar, kalau pinamuyak orang mendengar aja. Nah kalau pinamuyak kurang mendengar. Padahal sebenarnya roh ini sangat memerlukan makanan, asupan gizi juga sebagaimana jasad kita. Jasad kita ini adalah muyak 3 kali sehari, bahkan kadang-kadang lebih. Mun sarwan misalnya lebih. Nah, 4-5 kali sarwan makan terus. Itu kadang-kadang lebih daripada sehari 5 kali. Ada nang 6 kali. Nang rutin nang wajibnya 3 kali bang ya, kalau pagi, siang, malam. Lain-lain tuh menunya. Nah, tapi kadang-kadang pengajian mun sampat sehari 3 kali. Nah, iya yang bisa muyak nih telah. Bah jangan hitung-hitung juga dibahas. Wujud kata wujud ya, kidam kata kidam. Nah, ini sebenarnya orang nih kada paham, atau istilah gagal paham lah ini. Nah, padahal sebenarnya ruhani kita sangat memerlukan namanya asupan gizi juga, makanan juga. Wa qutur ruhi a'azzu alaina, dan makanan rohani itu lebih lagi kami perlukan min qutin nafsi daripada makanan-makanan jasad ini. Nah, makanan jasad kita ya kalau sudah nang makanan nang barat tadi 3 kali
cemilan pulang kada kehitungan lagi, makanan ringan, snack dan sebagainya, kan berapa kali. Tapi kadang-kadang itu tadilah. Tapi kalau orang nama ma'rifat ini, nah kutur ruh, artinya makanan jiwa, makanan rohani ini lebih diutamakan mereka itu daripada makanan jasad. Babda bil a'azzi a'azzakallah, maka mulailah olehmu dengan sesuatu yang mulia, yang lebih utama, yaitu makanan rohani tadi. A'azzakallah, dengan demikian engkau akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang memuliakan sesuatu yang dimuliakan Allah, makanannya yang lebih dipentingkannya adalah makanan rohani, maka orang itu pasti akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kisah sudah. Allah Subhanahu wa taala alam. Nah, kita pulang sambungannya, mudah-mudahan apa yang kita baca ini ada manfaatnya, mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rahmat yang luas, selamat dunia dan akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan segala bala bencana musibah yang sedang melanda kita semua, melanda negeri kita, melanda daerah kita, mudah-mudahan segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama musibah atau bala corona, dan yang akhir-akhir ini musibah banjir yang sedang melanda kita ini, mudah-mudahan daerah kita ini banjirnya segera surut. Nah, mudah-mudahan diselamatkan kita oleh Allah Subhanahu wa taala dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya. Amin, Allahumma amin. Kita bertahlil sedikit untuk almarhum Hajjah Yatni Umar binti Mansur, mudah-mudahan disampaikan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah. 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 illallah, la ilaha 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 illallah, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، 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 حمده سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين.
آمين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل وأهلي وبلغ وتقبل ثواب من قرأنا وما عملنا من أنواع خير فضلك وجودك وكرمك يا الله في هذا المجلس المبارك، هدية وأوصل رحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحابته والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والأربعة الأئمة المجتهدين والمقلدين في الدين، والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسند الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمنا ولذوي الحقوق علينا والأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا المرحومة حجة هيتني عمر بنت منصور. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، اللهم اجعل فداء له من النار وفككا له من النار وشراء له من النار وحجابا له من النار وعتقا له من النار. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم. اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على قبورهم، واجعل قبرهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبرهم حفرة من حفار النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ادفع واصرف عنا وعن جميع المسلمين البلاء والوباء والقلق والقحط والجور والظلم والفتن والفواحش والمنكرات ما ظهر منها وما بطن، والسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.